Ndikulandileni abale okondedwa kuli ngaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 29 March 2022. Okondedwa, mu usiku wa lero ndi tsiku namba 2 la kupitiriza kuphunzira mawu a Mulungu pamutu onena kuti munthu wopemphera sakhalanso wachimtima choyipa ndi wankhanza. Okondedwa, usiku wa lero lino ndi phunziro namba 2 limene likuchokera pa uthenga wabwino, uthenga wa Mateyu chapter number 23 ndime yake imodzi yokha, ndime ya namba 13. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, tsoka kwa inu aphunzitsi amalamulo ndi afarisi achiphamaso, mumatseka pa khomo la kumwamba kuti anthu asalowemo. Eni akenu simulowamo, komanso simulola kuti ena amene akufuna kulowa kuti alowe. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi mafunso atatu. Funso loyamba, kodi nkhanza zipose apa kuti inu mumadziwa chimene chikhoza kuthandiza ndi kupulumutsa munthu, koma kuti mumasankha daladala kusamuthandiza mnzanu ndi kumangomuzunza? Kodi nkhanza zipose pamenepa kuti mumadziwa chimene chikhoza kupulumutsa munthu kuti ndi Yesu, chikhoza kumuthandiza kumpulumutsa munthu kumavuto ake, koma inuyo mumasankha daladala osampatsa chimenecho ndi kumangomupusitsa ndi kumangomuzunza? Kodi nkhanza zipose pamenepa? Okondedwa, achulukirenji wanthu masiku ano amene iwo eni wake chimene chikhoza kukhala thandizo kwa wina amachidziwa. Okondedwa, mavuto ambiri amene ali ku dziko kuno mayankho ake m'mitu mwa wanthu alimo, koma kuti anthuwo nkhanza safuna kupereka chimene chikhoza kuusinthadi moyo wa munthu. Ayi, amangowatangwanitsa ndi zina kuagwiritsa zinthu zimene sizingathe kuwathandiza. Yeti chopulumutsa akuchidziwa, yeti chothandiza akuchidziwa, koma iwo mwadaladala amasankha kumpatsa munthu chimene sizingakhale thandizo moyo wake. Kodi nkhanza zipose pamenepa? Zimenezi zikuchitika moyo wa uzimu ngakhalenso moyo wa thupi, kuti wanthu amadziwa kuti wopulumutsa ndi Yesu, koma iwo pakulalika kwawo ambiri sakulalika Yesu ngati mpulumutsi. Hayi, akuwapatsa anthu zinthu zimene kumapeto kwake sizikwanitsanso kupulumutsa moyo wawo. Akuwapatsa anthu zinthu zimene sizingakhale thandizo la vuto la uchimo limene anthu ali nalo. Ayi, yeti amene akulalikawo, akupereka uthengawo akudziwa ndithu, koma atsogoza zina osati chilungamo. Moyo wathupi simachitikanso kumachita kudziwa kuti izizi awa atatsata njira iyi nazichita motere athandizika moyo wawo usinthika. Mwachitsanzo malonda, kuchita kudziwa kuti awawa atatenga izi nakapezeka kuti akagulitsa kwakuti akhozopeza chuma, koma ayi ku osamuuza, osamuunikira, osamuthandiza munthu champakana kuvutika. Inu pamapeto pake nkumatena mauti madziwa ife akadatere atathandizika. Mudamuuza kodi nkhanza zipose pamenepa? Kamundibva kaya? Sikumzunza mzanu pamenepa, kumachita kumuonerera kuti uyu akuvutika atu apa. Inu muli du chilungamo mukuchidziwa pansi pa mtima wanu, sikuipa mtima kumenepa. Funso lachiwiri, okondedwa, kodi kuipa mtima kupose apa kuti mumatha kulolera kuti inunso muvutike nawo, bola mzanu asapeze chimene amayenera kupeza? Kuipa mtima kupose pamenepa kuti ngakhale inuyo nkumafika povomera kuti ngati nkusauka tivutikire limodzi, koma ine chekecheke pa supeza chimene mafuna tachipeza. Kuipa mtima kupose pamenepa kuti inuyo nkumakhala chotsekereza
inuyo nkumakhala chiphazi, inuyo nkumakhala chikhomo pa moyo wa anzanu. Osati kuti pamene mukhala chikhomo pa zanuyu zikuyenderani ayi, kumana kuti ngati zanga siziyenda zisayende, bola ine nkhale chotchinga kuti moyo wa ujeni usapite patsogolo. Kodi kuyipa mtima kupose pamenepa, kupose kuchita zimenezi. Okoti walipo anthu ngoyipa mtima amene amavomera kuti ngati kwabwera mzawo amene akadadyera limodzi chakudya chimene chilipo mnyumbamo, iwo amasankha kuti ino akagone ndi njala onse na amati chakudya palibe. Iye njala nkumamabada ndithu, koma iye nkupirire mu njalayo, bola mzakeyo asadye nawo chakudya chimene chili mnyumbamo. Alipo anthu amene mwina ndi azibambo m'mabanja akuti ndikhaulitsa mayiwa ndi anawa ndizingodya masamba panopa deire, yeti ndalama ali nazo ndithu, koma iwo akuti ndilibe ndalama tivutike tonse limodzi. Masamba oyo nkumadya nawo ndithu, yeti solution ya vuto limene ali nayo kumalolera kuti iwonso atazivutika nawo limodzi. Kuti kuyipa mtima kuposa pamenepa zili ngati kuti munthu kugwa mvula, munthu ali ndi ambulera, ndikusankha kusayatsa ambulerayo popeza pali mzake wina kuti angafunde nawo, koma kuti wonse anyowe ndi mvula, bola iyeyo asamfunditseko mzake ambulerayo. Kodi kuyipa kwa mtima kupose pamenepa, kupose pamenepa kumasankha ndithu kuti ngati nkugahenako tikapite tonse, koma zakuti wina akhala obona ayi, zakuti wina atsata chilungamo ayi, ife tikhala chotchinga kuti munthu asamve chilungamo. Kodi kuyipa kwa mtima kupose pamenepa. Funso lachitatu okondedwa, kodi usatana sumenewu kodi kuti ngakhale mumadziwa kuti zinthu izo ndi zosathandiza ndipo siziyenda, koma inu mumamutangwanitsa munthu kuti azichitabe nkumazilimbikira zosathandizazo, chonsecho mukudziwa kuti akungotaya nthawi. Kodi usatana chikunja ufiti sumenewu kodi. Okondedwa, zimene zinso zimachitika moyo wauzimu ndi moyo wathupi. Kumachita kudziwa kuti anthuwa izi zimene ndikuwapatsazi, zinthu zimene ndikuwawunikirazi nzosawathandiza, palibe chipulumutso nkomwe, palibe kukula kuli konse moyo wauzimu, koma nkumawavuta, kumawasalitsa kudya, kumawakweza mapiri, kumawasunga nthawi yayitali machachi. Yetu ukuchita kudziwa kuti ndikungowapusitsa anthuwa, ndikungowatayitsa nthawi chabe. Kodi usatana sumenewu, sumenewu umachita kudziwa kuti mayankho amavuto wawo ndi izi, zimene akugwirazi sizoona, iwe nkumasankha kuwapatsa zosathandizazo. Kodi usatana umenewu. Okondedwa, moyo wathupi zimachitikanso. Mavuto wonse ali mdziko lapansi, anthu alipo amene ngoyenerera kuti azikonze zimenezo ndi kuthandizira kuti zinthu zisinthe, koma wakhaokha mnyadaladala amasankha kumatangwanitsa banthu, yeti akudziwa kumangowapusitsa zimene akuwapatsazo nzoti siziwathandiza, sizingasinthe moyo wawo, koma kakaka kumapatsabe. Kodi usatana sumenewu, sumenewu kumaita kudziwa kuti izizizi yankho lake likhoza kungotere. Mukamavuto ilo yankho lake ndi ili, koma ayi ndithu tazi kunama kusonkhanitsa anthu kumangowauza bodza, ayi tadikira ndikaye pang'ono, ayi zitipanga bodza. Kodi usatana sumenewu, sumenewu umachita kumamlimbikitsa munthu azichita zimene mukuchita kudziwa kale, palibe lodontho la chinthu chimene adzapezepo. Sufiti umenewu, susatana umenewu. Ndikufunsazi zikugwirizana kwa mpiri ndi vesi limene tawerengali, limene ndilibwerezenso kuwerenga kuti tsoka kwa inu aphunzitsi amalamulo ndi afarisi achiphamaso, mumatseka pa khomo lakumwamba kuti anthu asalowemo, eni akenu simulowamo, komanso simulola kuti ena amene akufuna kulowa kuti alowe.
Yesu akukamba kuti tsoka kwa inu aphunzitsi amalamulo ndi afarisi amene ndinu achiphamaso. Mawu akuti chiphamaso akubwera popeza kuti makosa anawa choonadi amachidziwa, koma wokhaokha adasankha ndi kuchita zinthu zabodza, ndipo zabodzazo amaziyika pakati pa wanthu nkumawalemetsa anthuwo, yeti iwowo ozikonzawo samazichita. Chimene chidamuyipira Yesu akuti muli ndi tsoka anthu achiphamaso kwambiri. Malamulo a Mulungu amawadziwa makosa nawo, koma iwo akuti kuti zitheke msanga ndi adayikiso zimalamulo zina zambiri zedi zimene zimapangitsa kuti wanthu adzitangwanika ndi malamulowo namasemphana ndi chimene Mulungu amafuna kuti anthu azichita. Kwazunza wanthu, kwayikira zimalamulo zolemetsa zakatundu zovuta kwambiri zedi, kumeneko kuti ali kuatsekereza kuti asalumikizane ndi Ambuye, kuatchigira khomo lakumwamba. Zimalamulo zambiri mbiri, poyenda mudzitere, tsiku lakuti mudzipanga izi, apa mudzitere, ngati mufuna kuti Mulungu akumvereni kapangani izi. Zambiri mbiri kungowalemetsa, kungowazunza, mbalamo kuti anthu ayanjana ndi Mulungu wawo, anthu amalekanitsidwa ndi Mulungu wawo kamba ka zinthu zimene adawayikira. Koma chonsecho iwo amene adayika zimene dziwa samachita, amasezetsa katundu olemetsa pa anthu ena, pamene iweni wake katundu ngati ameneyo samamuseza nawo. Kuyipa mtima kuposa menepa, munthu ali nchosowa, munthu akufuna kuti athandizike, munthu akufuna kuyenyera ndi Mulungu wake, ndiye inuyo mudapatsidwa ufulu, mudapatsidwa udindo wakuti muunikire, muthandizire kuti awa ali nchosowawa athandizike naye anjane naye Mulungu. Iwo nkumayikapo zina zongowatangonikitsa. Sufiti kodi umenewo. Ndiyankhwe ndinu osabale wanga amene mukundimva, amene ndinu adindo wa zamawu a Mulungu, amene ndinu adindo ku dziko lapansi, amene Mulungu adakukomerani mtima nakupatsani mphamvu ndi maudindo akuti mukhoza kukhala inu patsogolo powunikira anthu ena. Okondedwa, chonde musakhale achimtima choyipa ngati chimene afarisi ndi aphunzitsi amalamulo amachita, chongolemetsa anthu ena, chongopangitsa nkhanza anthu ena, chongokhaulitsa anthu ena. Anthu kumakhala ngati galu pa uzimba, kumavutika ukasaka okagwira nyama ake iwo mmafupa, opanira mphika ali chete. Kuyipa kwa mtima kungompangitsa munthu kuti akhalebe state yovutikayo asathandizike. Ngati ni moyo wauzimu akhalebe kabebe asathandizike, ngati ngawo la chuma asathandizike, adzingovutikabe. Yeti ma solutions za zimenezi iwo akukhala kuwadziwa, zangokhala nkhanza chabe kuti awaunikire. Popeza iwo ulemerero wawo, ulemu wawo, madyera awo agona pakuzunzika kwa anthu ena. Okondedwa, Yesu pakuona kuti tsoka kwa inu, tsoka kwa inu, ndipo chimene mukuchitachi ndiye chiphamaso chimene Iye sachilandira. Ndi nkhanza izo okondedwa zosafunika kuchita anthu opemphera. Ayi, kungowalemetsa anthu ndi moyo. Ayi, munthu wina aliyense akufunika chilungamo, munthu wina aliyense akufuna kuthandizika. Okondedwa, adakati aphunzitsi amalamulo ndi afarisi awa amachita zinthu zabwino zowayanjanitsa anthu kwa Mulungu. Yesu anali wa chilungamo, akadanena inu azikomo aphunzitsi amalamulo ndi afarisi achilungamo, amene zimene mukuphunzitsazi ndiye zofunika kuti anthuwa akalowe kumwamba. Koma ayi sadatero, akuti ndinu atsoka, inu achiphamaso amene mukuwazunza anthu osalakwa. Funso langa kwa inu, simukutero? Mukukhala bwanji inuyo ndi maudindo amene Mulungu akupatsani? Mukukhala bwanji inuyo ndi ma responsibilities amene Mulungu akupatsani? M'banja lanu, m'mudzi mwanu, mdera lanu, mu mpingo mwanu, pa ntchito yanu mukukhala bwanji? Simukuchita zomwezi, koma ndimati ndikambe ngati mukuchita za mtundu omwewu, tsoka limene Yesu adalilankhula pa afarisi ngati simulapa lilankhulidwenso pa inu. Chifukwa chimenechi sichimkomberetsa Mulungu wayi olo pang'ono. Ameni. Tamvani, chimene chikumpangitsa Yesu kuti afike poyankhula mawu amphamvu otere nchakuti anthuwa amatseka pa khomo la kumwamba kuti anthu asalowemo.
kuchita zinthu zimene sizingasinthitse moyo wa munthu, sizingamthandize moyo wa munthu, zikhoza kumangomuzunza munthu. Andi pamenepa anzanga achipembedzo samalani, ndimachitachita ndi malamulo wonse amapezeka m'mipingo kuti mwina mwatsoka akhoza kungorangwanitsa vanthu ndi kuwatsekera anthu okhomola kumwamba osakalowa, okuti khalani osamalitsa. Pamene mwauza wanthu zoti achite zikhale zimene Yesu akhoza ndi mawu, ndimafuna izi mukukhoza ndi zimene ine ndadzera ku dziko lapansi, osati zimene zikhoza kumapindulira mpingo chabe wa dziko lapansi, zizimatsekereza anthu kulakalo kumwamba. Zimenezi zidzapangitsa kuti mawu akuti tsoka afikenso pa ife. Si cholinga cha Mulungu kuti wanthu ake amene adawafera Khristu Yesu azitsekerezwa m'maso asaone chipulumutso ayi. Malemba akuti idzani kuno kwa ine nonse akulema ndi kuthodwa, ndipo ine ndidzakupumitsani. Chimene Yesu akufuna nkupupitsa wonse osautsidwa, ndipo pasapezeke wina aliyense mwa njira ina iliyonse amene akhoza kutchingira kuti munthu asathandizike ayi. Afarisi popeza amatchingira wanthu powayikira malamulo ndi akatundu olemetsa, Yesu akuwayankhula kuti ndinu atsoka, komanso inuyo ndinu achiphamaso. Ndipo toni imene kumveka ndi toni yakuti Yesu wapsa mtima, sakukondwera nazo zimenezi. Nde ngati sadakondwere ndi Afarisi, angakondwere ndi ife lero amene m'malo molalikira chipulumutso tambolalikira chuma, m'malo molalikira chipulumutso tambolalikira kusiyana kwa mipingo, m'malo molalikira chipulumutso tayamba kupanga mpikisano, m'malo molalikira chipulumutso tayamba kulalikira katundu wa dziko lapansi. Kondedwa sadzakondwa popeza iye akufuna kuti kwa yense amene wapangitsa alipotsira udindo wakuunikira wanthu za chipulumutso awapatse anthuwo monga mmene pamtima pa Mulungu palili pakufunira zinthuzo zitachitikira, mwakukumbukira kuti olalikawe sindiwe opulumutsa, sudafe nawo pa mtanda, sindiwe Yesu, ndiwe otumidwa chabe. Pereka uthenga wa chilungamo kwa anthu kuti akampeza Yesu mosavuta. Ameni. Musakhale chipinjo popanga dimandi ndalama kwa wanthu kuti wanthu akanika kupita kumwamba kamba kosowa chuma, sizoona ayi. Popeza Afarisi amatsekereza kuti wanthu asaone chipulumutso cha Yesu, asachipeze, akuwauza mawu muli ndi tsoka. Andichoseketsa ndi ichi, Yesu akuzindikira kuti ngakhalenso inuyo anu wakenu mukumavomereza kuti pamene tikuchita izizi ifeyo nafenso sitilowa nawo, sikuti kunchita ife ro inu nokhayi, ifenso tasankha kusalowa nawo. So malemba akuti eni akenu simulowamo. Ufumu wankumaudziwa koma eni ake osalowanso. Alipo ambiri amene amakamba za Mulungu mayiwongo osalapa ndi ambiri ze enanso mwatsoka amatsutsa zakulapanso. Iwo sakulowa mu ufumu ndipo alikalikiliki kumayenda pena paliponse kukhala ngati ofalitsa uthenga, koma yeti chimene akupereka nchotsekereza wanthu kuti nawonso asakalowe mu ufumu wakumwamba. Kodi nkhanza ziposo menepa? Ziposo menepa? Andizo mweziso moyo wathu zimachitika kuti alipo wena okondedwa amene cholinga chawo ndi kutsekereza kuti pasapezeke ndi mmodzi yense m'Malawi atukuke ayi. Pena paliponse pamene pangakhale njira yakuti izi zikhoza kutukula Malawi, pena paliponse pangakhale program yakuti ikhoza kutukula munthu, amakatsekeleza kumwazamwaza kusokoneza kumangopindulira anthu ochepa. Yesu akuti tsoka. Koma akamayankhula otelewa ngati okhudzika, ngati tili limodzi, ngati moyowu akuudziwa ndipo ali ndi nzeru zosinthira zinthu, koma yeti si choncho. Chiphamaso chimachita ngati mwa Afarisi mwayenanso chikhoza kupezeka, ndipo Yesu akuti tsoka limene. Opemphera sadafunika achite zimenezo. Kuti konse mukundimva, opemphera mwa udindo wina uliwonse sadafunika akhale moyo umenewo ayi. Andi malemba akuti iwo eniso akukana kulowa, akukana kuchita chilungamocho choona dicho, ufumu wosaulowa. Alipo sowena kotero
kuti zinthu zisinthe, iwo kumakana, iwo eni amene ali mu position yosinthitsa zinthu, iwonso nkumakaniza ya zisasinthebe zibakhala monga metuvutikiramo. Kodi ndi zeru zimenezi? Simatemberero amene wakondedwa. Yesu akuti tsoka kwambiri. Zimene mmayankhula ndi zimene mukuchita zikusiyana. Tsoka ine. Anichowawa china ndi icho okondedwa, akuti simulolanso kuti ena amene akufuna kulowa kuti alowe. Inu simuvomereza, mumakhala chitchingo, mumalimbana naye wina aliyense amene akulakalaka kuti alowe mu ufumu wakumwamba. Inu simukondwera nawo. Ndimati ndikambe anthu ambiri amene amakhala ndi njala yakufunafuna Ambuye pakati pa atsogoleri amene safuna kuti anthu apulumutsidwe, amakhala nawo adani adzaoneni mu uzimu mwautengera pa mgongo, mufuna mukhale ngati ndani, mufuna akudziwe ni ndani, muchita mpikisano ndi ndani. Koma ayi ndithu, chasiyana ndi chidwi, chasiyana ndi njala ya mkati. Wina akufuna atalowa mu ufumu wakumwamba, wina safunamo, ndipo akutsekereza wena kuti asalowemonso. Kumakhala udani waukulu. Nthawi zonse munthu amene akulakalaka kuchita chinthu chimene ena sakuchifuna amatengedwa ngati mdani. Yesu pakuona zimenezi kwa Afarisi sadawasekerera, akuwauza mawu, muli ndi tsoka inu Afarisi, naphunzitsa malamulo achiphamaso. Taonani mukuchitazi, mukutsekereza wanthu. Inunso mukana kuti mulowe, komanso mukulimbana ndi wina aliyense amene akuonetsa chidwi chofuna kulowa mu ufumu wakumwamba. Tsoka kwa inu. Okondedwa, ndimati ndikambe nanu nonse anzanga timalalikira uthenga wa Yesu. Njala imene anthu ali nayo yakumva uthenga wabwino chikhale chotilimbikitsa kupereka uthenga wa chilungamo. Kufunafuna ndi kusautsidwa kwa miyoyo ya wanthu ukhale mpata wokuwauza wanthu alipo Yesu ndiye mpulumutsi, osati kuwatsekereza kuti ndikupempherereni koma chomutatuzo akakonti namba iyi ndi imene akakonti namba yanga, pereka ndalama kuti ndipemphero liveke msanga kwa Mulungu. Okondedwa, si choncho. Yesu adapulumutsa wanthu kwa ulere, anafunikanso alalikidwe kwa ulere kwa wanthu. Okondedwa, mtima otere ukati wapezeka mwana Mulungu wokonda ndi wotsata zimene Mulungu akufuna, sikudzakhala kovuta. Ndi chikondi chomwecho kuchionetsa ku dziko lapansi pa machitidwe athu otukuka ngati dziko. Koma ngati tikanika okondedwa kukhala ndi moyo wachikondi pa nkhani ya zopemphera, pa nkhani ya za Mulungu, tikumapondana nkumazunzana, mukuyembekeza kuti pa nkhani ya ma resources za dziko lapansi tingapatsane? Sizingatheke. Moti mavuto ena amati kuwaona masiku anowa, nkhanza zoyambirira zikuoneka ku nkhani ya zopemphera. Ngati ukukwavuta, ngati wauwisi ukuyaka, nanga wouma ungapange chiyani? That's why ndikudandaula nonse anthu opemphera omudziwa Yesu, khalani inu anthu achikondi, khalani inu anthu opa kumwamba, chitani chilungamo cha Mulungu. Musachite ngati Afarisi awa ayi. Kondani wina aliyense, chitani zoyenerera pa nkhani ya za Mulungu ndi nkhani ya dziko. Chikatero okondedwa, kukwaniritsa cholinga cha Mulungu silikhala vuto ayi. Mumapemphera inu, onetsani izi magawo onse. Kopemphera kwanu ndi mudziko lanu, kuzidziwika Yesu mumamudziwa, kuzidziwika ndinu mtumiki wa Mulungu, kuzidziwika ndinu Mkhristu munthu wopemphera, kuzidziwika Mzimu Woyera agonera mwa inu. Ameni. Popeza wopemphera sakhalanso ndi chimtima cha nkhanza ndi chimtima choyipa ayi. Amakhala munthu wokwaniritsa zimene Mulungu afuna. Usiku uno talingalirani zimenezi, kuti tsoka limene Yesu adalipanga announce pa Mateyu 23 ndi namba 13 zisakugwereni. Musakhale chipinjo, musakhale oyipa mtima, musaonetse usatana, koma khalani munthu wachikondi, oleza mtima, wochita chifuniro cha Mulungu, olimbikitsa ena pa chilungamo, wokwanitsa kuchita chimene Mulungu afuna. Mukayamba izi pa moyo wauzimu, ngakhale za moyo wathupi uno ndi dziko lathu lino sizikhala vuto, mudzangopitiriza zomwezi. Chikusowa pakati pa ana a Mulungu ndi chimenechi. Pokhala opemphera, changamukani, yambani kwatsopano. Mulungu akulimbikitseni kuchita zimenezi, ndipo ngati mwatsutsika mtima
lapani ndi kuyambanso kwatsopano pakusintha zimene mulungu adakupatsani kuti musinthe. Usiku wabwino, Ambuye akudalitseni. Amen.